Jeszcze raz tak samo. Oj, moje ruchłe, jak błędy, oj, jak błędy to ruchłe. Nie znam. Co to nie jest? Nie, no wkleję śmiech, nie? I to... Nie. Ich sobie śmieje powoli, prawda? Jo. O, wow. Jo, na spokojnie. Jak bądź zapewne, jak się cechłe zrobi, ty prosiadać siadę. O, jene se, jak błędy, to moje ruchłe, jak błędy. Fajno, a teraz pora takich krzyków bólu. To musi błeleć. Korzonci na przykład. Mnie tak korzonci błelą. Nie, ty się na błędy. No to... Jakby... Ała. A teraz tak głęboko błelę. To nie miał tak pod jednym podredzie, nie? Jo. Na wycieszyć. No niech pani teraz doda to... A jene, jak to błelę. Oj, jene, jak błędy. Jeszcze jeden krzechtać w górę. O, jeny, no ja to... Nie, w górę. Moje samba czy coś tam. Boże kochany, no... Nie da rady. Śmiało. Nie.